Hello everyone, myself Riti, and today this case study is about the application of blockchain technology in supply chain management. So today's business area in today's business environment or area, supply chain is very important because of goods from producer to consumer સુધી સ્મૂથલી ડિલિવર થવા જોઈએ. However, traditional systemમાં ટ્રાન્સપરન્સી, સિક્યોરિટી એન્ડ ઇફિશિયન્ટ રિલેટેડ પ્રોબ્લેમ જોવા મળે છે. તે બિકોઝ ઓફ ધેટ આ સ્ટડીમાં આપણે અન્ડરસ્ટેન્ડ કરીશું કે બ્લોકચેન ટેકનોલોજી કેવી રીતે સપ્લાય ચેનને વધુ સિક્યોર, ટ્રાન્સપરન્ટ એન્ડ ઇફિશિયન્ટ બનાવી શકે છે. સો ફર્સ્ટ ઇઝ blockchain introduction of supply chain management. So what is supply chain management? So supply chain management is a process in which goods, information and resources from producer to consumer સુધી flow કરે છે. In which sourcing, manufacturing, distribution and delivery જેવા stages આવે છે. Proper supply chain management, because of proper supply chain management, cost reduce થાય છે and customer satisfaction વધે છે. For example, એક clothing brand or company મટીરિયલ ખરીદે છે, દેન ક્લોથ્સ બનાવે છે, દેન એન્ડ ફાઇનલી તે સ્ટોરમાં પહોંચાડે છે. સો નેક્સ્ટ ઇઝ ટ્રેડિશનલ સપ્લાય ચેન પ્રોસેસ. સો વોટ ઇઝ ટ્રેડિશનલ સપ્લાય ચેન પ્રોસેસ? ટ્રેડિશનલ સપ્લાય ચેન મલ્ટિપલ ઇન્ટરમીડિયરીઝ હોય છે, મીન્સ કે મિડલમેન હોય છે, એન્ડ સિસ્ટમ મોસ્ટલી પેપર બેસ્ડ હોય છે, એન્ડ બિકોઝ ઓફ ધેટ પ્રોસેસ સ્લો બને છે એન્ડ કમ્યુનિકેશન ગેપ વધે છે. ફોર એક્ઝામ્પલ, ઇન્ટરનેશનલ શિપિંગ દરમિયાન ડોક્યુમેન્ટ મેન્યુઅલી હેન્ડલ થવાથી ડિલેસ થાય છે ઓર વધે છે. સો વોટ ઇઝ પ્રોબ્લેમ ઇન ટ્રેડિશનલ સપ્લાય ચેન? ટ્રેડિશનલ સપ્લાય ચેન manual error, fraud risk and no transparency. So because of that, manual error, paper based record keeping leads to human error and data entry mistakes and inconsistency documentation across parties. So in manual errors because of data entry is done by human, and because of that મિસ્ટેક જોવા મળે છે આપણને ડેટામાં, અને ઇનકન્સિસ્ટન્સી ડોક્યુમેન્ટ અક્રોસ ધ પાર્ટીસ હોય છે. સો નેક્સ્ટ ઇઝ fraud risk. So in a fraud risk, counterfeit product enter supply chain easily. સો કાઉન્ટરફેક્ટ પ્રોડક્ટ જે વેરિફિકેશન વગરના હોય છે તે સપ્લાય ચેનમાં ઇઝીલી એન્ટર થઈ જાય છે, જેના કારણે ડ્યુ ટુ લેક ઓફ વેરિફિકેશન સિસ્ટમ એન્ડ વલ્નરેબલ ડોક્યુમેન્ટેશન. સો એટલે ફ્રોડ રિસ્ક વધારે હોય છે બિકોઝ ઓફ કાઉન્ટરફિટ પ્રોડક્ટ જે વેરિફિકેશન વગરના હોય છે, જે વલ્નરેબલ મીન્સ કે નબળા હોય છે, તે જે ઇઝીલી એન્ટર થાય છે. So no, and then no transparency. So no transparency means limited visibility across supply chain stages, cause delay in information sharing and difficulty in tracing product origin. So transparency because of transparency નથી, તેના કારણે આપણને પ્રોડક્ટનું ઓરિજિન ટ્રેક કરવું ડિફિકલ્ટ થાય છે. ફોર એક્ઝામ્પલ, જો કોઈ ફેક મેડિસિન માર્કેટમાં આવી શકે છે બિકોઝ ઓફ પ્રોપર વેરિફિકેશન નથી થયું એનું. સો નેક્સ્ટ ઇઝ વોટ ઇઝ બ્લોકચેન ટેકનોલોજી? સો બ્લોકચેન ઇઝ વન ડિસેન્ટ્રલાઇઝર લેડગર. સો જે ટ્રાન્ઝેક્શનને સિક્યોર અને ટ્રાન્સપરન્ટ રીતે સ્ટોર કરે છે. So in blockchain technology, blockchain is a decentralized digital ledger technology that records transaction access multiple computers in a secure, transparent and tamper-proof manner. So transaction ને સિક્યોર અને ટ્રાન્સપરન્ટ રીતે સ્ટોર કરે છે, અને જો વન્સ ડેટા રેકોર્ડ થઈ જાય પછી તેને ચેન્જ કરી શકાય નહીં, because of the blockchain is immutable. This increases trust among users. For example, જો કોઈ પ્રોડક્ટની મુવમેન્ટ બ્લોકચેન પર રેકોર્ડ થાય તો તેની પરમાનન્ટ રેકોર્ડ બની જાય છે. નેક્સ્ટ ઇઝ બ્લોકચેન બેઝડ સોલ્યુશન. સો બ્લોકચેન બેઝડ સોલ્યુશનમાં બ્લોકચેન ટેકનોલોજી ઓફર્સ અ ડિસ્ટ્રીબ્યુટેડ લેડગર એક્સેસિબલ to all supply chain participants and enabling real-time tracking and verification of goods throughout the entire journey. So in blockchain based solution માં આપણે in blockchain supply chain share platform, blockchain એ બધા પાર્ટિસિપન્ટને પ્લેટફોર્મ શેર કરે છે, જ્યાં બધા જ પાર્ટિસિપન્ટ રિયલ ટાઈમ એક્સેસ કરી શકે છે અને ડેટા એ લોકોનો જોઈ શકે છે.
સો એવરી ટ્રાન્ઝેક્શન ટ્રાન્સપેરન્ટ રીતે રેકોર્ડ થાય છે. એન્ડ ફોર એક્ઝામ્પલ કસ્ટમર ઇઝીલી ચેક કરી શકે છે કે પ્રોડક્ટ ક્યાંથી આવ્યો છે અને એ રિયલ ઓર જેન્યુઅન છે કે નહીં. So next is key feature of blockchain in supply chain. So there are three types of feature in supply chain: transparency, security, and traceability. So transparency means that all participants can view same data in real time, ensuring complete visibility across the supply chain network. So means કે ટ્રાન્સપરન્સી એ બધા જ યુઝર માટે ઓપન બ્લોકચેન એ બધા યુઝર માટે ઓપન હોય છે અને રિયલ ટાઈમમાં ડેટા જોઈ શકાય છે. Next is the security. So what is the security in blockchain? Cryptographic encryption and decentralized storage protect data from unauthorized access and cyber threats. Cryptography, encryption, and decentralization. So in security, every data is encrypted, and because of that, unauthorized access unauthorized user ને access મળતો નથી and cyber threats થતું નથી. So in traceability, every product movement is recorded and enabling easy tracking from origin to destination with a complete audit trace. So in traceability, every product ની movement, જેમ કે જો તમે કોઈ ઓર્ડર કર્યો છે તેની from the pickup and to delivery સુધી તમે એની movement જોઈ શકશો. For example, fruit shipmentમાં ફાર્મથી સ્ટોર સુધી ઇઝીલી ટ્રેક થઈ શકે છે. So next is working flow of producer stage. So at the production stage, the producer creates product and record key details on the blockchain, including origin, date, and both number. Including origin, date, and batch number. Digital time step and verification ensure authenticity from the very beginning of the supply chain. So in production stage, producer product ને ક્રિએટ કરે છે ને એવરી કી ડિટેલ્સ એની જેમ કે ઓરિજિન, ડેટ, બ્લોકચેન ને રેકોર્ડ કરે છે અને ડિજિટલ ટાઈમ સ્ટેપ અને વેરિફિકેશન ઇન્શ્યોર ઓથેન્ટિસિટી મીન્સ કે આથી શરૂઆતથી ઓથેન્ટિસિટી મેન્ટેન થાય છે. જો પહેલેથી તેનું બેચ ઓરિજિન અને ડેટ રેકોર્ડ કરવાથી તેની ઓથેન્ટિસિટી મેન્ટેન થાય છે. ફોર એક્ઝામ્પલ, જો ફાર્મર એપલ્સ હાર્વેસ્ટ કરે છે ત્યારે તે ડિટેલ્સ બ્લોકચેનમાં એડ કરે છે. નેક્સ્ટ ઇઝ વર્કિંગ ફ્લો ઓફ ડિસ્ટ્રીબ્યુટર સ્ટેજ. So first is producer stage, then next is distributor stage. So from producer to distributor update product receipt and transportation details on the blockchain. So distributor product receive કરીને તેને receipt update કરે છે અને transaction details update કરે છે. So for perishable goods, temperature and location tracking data is recorded in real time and ensuring complete chain of custody documentation. So perishable goods માટે temperature and location data પર રેકોર્ડ થાય છે. For example, કોઈ vaccine transport between the transport proper so for example કોઈ વેક્સિનનું between the ટ્રાન્સપોર્ટ એનું પ્રોપર ટેમ્પરેચર મેન્ટેન થયું છે કે નહીં તે બ્લોકચેનથી ટ્રેક કરી શકાય છે. સો નેક્સ્ટ ઇઝ વર્કિંગ ફ્લો ઓફ રિટેલર સ્ટેજ. So from distributor to retailer. At the retailer stage, product are scanned and confirm authenticity via blockchain verification. Stock information is updated in real time and making inventory data accessible to consumer for complete transparency. So in retailer stage, retailer blockchain by retailer blockchain product verify થાય છે કરે છે and inventory update થાય છે અને consumer QR કોડ સ્કેન કરીને પ્રોડક્ટ ડિટેલ જોઈ શકે છે ઓન રિયલ ટાઈમ. ફોર એક્ઝામ્પલ સુપરમાર્કેટમાં કસ્ટમર પ્રોડક્ટ સ્કેન કરીને તેની ઓથેન્ટિસિટી ચેક કરી શકે છે ઓન રિયલ ટાઈમ. સો નેક્સ્ટ ઇઝ complete flow diagram. So in a complete flow diagram from producer to consumer, દરેક every stage blockchain પર રેકોર્ડ થાય છે from producer to consumer and this ensure end-to-end traceability, producer to distributor to retailer to consumer and every stage is blockchain પર in a blockchain રેકોર્ડ થાય છે. This ensure end-to-end traceability for traceability means કે from producer to consumer સુધી આખો ફ્લોનું રેકોર્ડ જોવા મળે છે ઓન રિયલ ટાઈમ. ફોર એક્ઝામ્પલ, કોફી બીન્સ ફાર્મથી કપ સુધી ટ્રેક થઈ શકે છે.
And also if you order something in any website, so at that time from delivery to from pickup to delivery જોવા મળે છે, ટ્રેસિબિલિટી એનું રેકોર્ડ થાય છે. સો ઓન રિયલ ટાઈમ એન્ડ રિયલ વર્લ્ડ એક્ઝામ્પલ ફોર બ્લોકચેન ઇઝ વોલમાર્ટ, નેસ્લે એન્ડ માયરસ્ક. So this company use blockchain for in Walmart supply chain improve for this company use blockchain for better supply chain improvement. So in a retailer sector, like Walmart, tracking they use the blockchain for tracking. And like a Nestle brand, coffee beans brands like Nestle, એ કોફીસની ઓરિજિન ટ્રેક કરવા માટે તેને શિપિંગ કરવા માટે યુઝ કરે છે. જેમ કે ટ્રાન્સપરન્સી ઇન કોફી સપ્લાય ચેન અલાવિંગ કન્ઝ્યુમર ટુ ટ્રેસ બીન્સ ફ્રોમ ઓરિજિન ટુ કપ વિયા QR codes. So in a Nestle, transparency is a coffee in coffee supply chain allowing consumer to એટલે જે કન્ઝ્યુમર છે નેસ્લેના તે લોકોને એ લોકો QR કોડ આપે છે જેમાં તે લોકો ઓરિજિન ચેક કરી શકે છે કોફીની. So Maersk is a shipping company in which enhanced shipping and logistic tracking through the TradeLens platform in reducing paperwork and delays globally. So shipping companies logistic tracking માટે યુઝ થાય છે. ફોર એક્ઝામ્પલ QR કોડ સ્કેન કરીને કોફીની ઓરિજિન જાણી શકાય છે. ફોર એક્ઝામ્પલ કોઈ તમારે પાર્સલ એક જગ્યાથી બીજી જગ્યાએ શિપિંગ કરવું હોય તો તેને આપણે ટ્રેક કરી શકીએ છીએ લોજિસ્ટિક ટ્રેકિંગથી. પછી એના વોલમાર્ટ, તમે જો કોઈ વોલમાર્ટમાં કંઈ ખરીદવા જાઓ તો તમે તે પ્રોડક્ટનું સેકન્ડમાં જાણી શકાય છો ઓન રિયલ ટાઈમ. સો નેક્સ્ટ ઇઝ બેનિફિટ્સ ઓફ બ્લોકચેન. So benefits of a blockchain is enhanced transparency, reduce fraud, improve efficiency, cost reduction, better quality control, and increase consumer trust. So benefits of blockchain is increased transparency. ટ્રાન્સપરન્સી એટલે રિયલ ટાઈમ પર બધા કન્ઝ્યુમર તે જોઈ શકે છે બધા ડેટા. પછી રિડ્યુસ ફ્રોડ એટલે જેના રિયલ ટાઈમ પર જોવાથી તેમાં ફ્રોડ રિડ્યુસ થાય છે. અને ઇમ્પ્રૂવ ઇફિશિયન્સી એન્ડ જેના કારણે તેની ઇફિશિયન્સી વધે છે. અને કોસ્ટ રિડક્શન, જેમ કે ડાયરેક્ટ પ્રોડ્યુસર ટુ કન્ઝ્યુમર સુધી ડેટા ઓર પ્રોડક્ટ જવાથી તેનું કોસ્ટમાં બી ઓછો રિડક્શન જોવા મળે છે. એન્ડ બિકોઝ ઓફ ધીસ ઓલ કસ્ટમર ટ્રસ્ટ વધે છે, ઇન્ક્રીઝ થાય છે. ફોર એક્ઝામ્પલ ઓથેન્ટિસિટી પ્રોડક્ટ મળવાથી કસ્ટમર કોન્ફિડન્સ વધે છે, જે હંમેશા જેનાથી કસ્ટમર ફોર લાઈફ ટાઈમ કસ્ટમર બની જાય છે. સો there is also challenges and limitation in blockchain. So blockchain is a high initial cost. કોઈ પણ તમારે પ્રોડ્યુસર ટુ કન્ઝ્યુમર ડાયરેક્ટલી પ્રોડક્ટ મેળવવા માટે તેના કોસ્ટ પણ અમુક વાર વધારે લાગે છે. જો હાઈ ઇનિશિયલ કોસ્ટ, ટેકનિકલ કમ્પ્લેક્સિટી, સ્કેલેબિલિટી કન્સર્ન્સ, લેગેસી ઇન્ટિગ્રેશન, રેગ્યુલેટરી ઇસ્યુ એન્ડ સ્ટેન્ડર્ડાઇઝેશન ગેપ્સ, ડેટા પ્રાઇવેસી, નેટવર્ક અડોપ્શન, સ્કિલ પર્સોનલ. તો એનો બ્લોકચેન ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવા માટે હાઈ કોસ્ટ જોવા મળે છે, ટેકનિકલ કમ્પ્લેક્સિટી હોય છે, સ્કેલેબિલિટી ઇસ્યુ જોવા મળે છે, રેગ્યુલેટરી પ્રોબ્લેમ્સ પણ હોય છે, નાના બિઝનેસ માટે અડોપ્શન ડિફિકલ્ટ બને છે. એન્ડ ફોર એક્ઝામ્પલ સ્મોલ કંપનીઝ પાસે બ્લોકચેન ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવા માટે રિસોર્સિસ ન હોય ઓર કોસ્ટ વધારે હોઈ શકે. નેક્સ્ટ ઇઝ કમ્પેરિઝન ઓફ after and before blockchain. So before blockchain supply chain, traditional supply chain is used. So in a traditional supply chain, transparency is limited, data security is vulnerable. So because of transparency is limited, so on a real time consumer cannot record of data. So and also data security is vulnerable because of no transparency, and traceability is also difficult, and fraud risk is high because of traceability is low and or difficult, and processing time is also slow, and cost is higher than blockchain supply chain. So after blockchain supply chain, transparency is complete, data security is high than traditional supply chain, and secure and highly secure, and traceability is easy and real time. So on a real time base, consumer can show all data of platform. So in a fraud risk and in a blockchain, fraud risk is also very low because of traceability is on real time, and processing time is also fast, and cost is also reduced in a blockchain supply chain.
So we can see that blockchain and supply chain supply chain after blockchain is very good than a traditional supply chain. So next is impact on supply chain because of blockchain. So on supply chain transparency, trust and compliance is get bigger. So in transparency increased increased visibility across all supply chain levels, enables the stakeholders to track products in a real time. So transparency, visibility is across all supply chain platforms, and stakeholder can see all data on real time because of transparency. So because of that, trust is enhanced trust among all participants with reduced complex and distributes through verify immutable records. So trust build કરશે અને compliance is faster problem resolution with a better compliance and auditing process through automated verification. So because of blockchain, all problems is resolution be better better ideas and and distribute ઓછા થશે because of data is verified. For example, delivery delay ક્યાં થયું તે easily identify થઈ શકે છે. So next is the future scope in blockchain. So blockchain in the future, blockchain increase IoT integration and AIML analytics and smart contracts સાથે ઇન્ટિગ્રેટ કરશે. અને IoT integration connect IoT device enable automated real-time tracking of goods throughout the supply chain journey. So because of in IoT integration, ट्रेकिंग ऑफ गुड्स थ्रू आउट द सप्लाई जो ऑटोमेटेड रियल टाइम. सो ऑटोमेट તમે જો કોઈ પ્રોડક્ટ ઓર્ડર કરશો તો એ ઓટોમેટેડ ડિટેક્ટ થશે ટુ પ્રોડ્યુસર ટુ કન્ઝ્યુમર સુધી, જેમ કે જ્યાંથી તમે ઓર્ડર કર્યું છે ત્યાંથી પછી તે ડિલિવરી ટાઈમ જ્યાંથી તે પિકઅપ થયું છે અને તમારા સુધી તે ડિટેક્ટ થશે આખી સપ્લાય ચેન જર્ની. So in AIML analytics, artificial intelligence and machine learning provide predictive analytics for demand forecasting and optimization. So in AIML ડિમાન્ડ પ્રેડિક્શન ફોરકાસ્ટિંગ ડિમાન્ડ પ્રેડિક્શન કરશે અને ફોરકાસ્ટ એન્ડ ઓપ્ટિમાઇઝ કરશે. પછી સ્માર્ટ કોન્ટ્રાક્ટ્સમાં ઓટોમેટેડ સ્માર્ટ કોન્ટ્રાક્ટ્સ એક્ઝિક્યુટ પેમેન્ટ એન્ડ એગ્રીમેન્ટ્સ ઇન્સ્ટન્ટલી when predefined conditions are met. So in contracts, smart contracts automatically transaction करसे smart contracts. So example is delivery complete થતાં જ payment automatically release થઈ જશે. So last is the reference of blockchain supply chain. So these are four companies who use the blockchain. First is IBM blockchain, second is Walmart food traceability case study. So and third is Myros TradeLens blockchain, goods ને બધું ટ્રેક કરવા માટે. અને fourth is IEEE, so research paper on blockchain, research papers on blockchain. So these references ensure that and so this references is ensure that the study is reliable. And I hope that you all understand what is supply chain blockchain technology in supply chain management. And thank you.